біздің жеріміз, бұл біздің ата-бабамыздан қалған жер ағайындар. Бұл біздің еліміз, біздің бала-шағамыз ертең өсетін жер. Сондықтан мен ел құсап шетелге қашып, сіздерді ешқайда айтақтап отырған жоқпын. Мен сіздердің орталарыңыздан ертеңгі күннен бастап мен партия құруды қолға аламын. Ертеңгі күннен бастап мен барлық заңды жата, жетіп, жатып, жаттап, сіздерге не істеу керек екенін бағыттауға тырысамын ағайындар. Ол үшін мен ештеңеден қорықпаймын, ештеңені тайсалмаймын. Жаңа Жүрсін ағамнан бастап ескертіп жатыр бар. Қолдаймыз! Қамай түйдер, бүйдер. Сонда әрқайсымыз орысап, не болады? Ринат? Здесь. Асхара не буватыр. О, боже мой. Қадырмен дағайындар, алматылықтар, ештеңе алаңдайтындай, толқитындай болып жатқан жоқ. Сондықтан баршаларыңызды, үйлеріңізге, тарқауларыңызды өтінемін. Себебі мен ешбір қазақтың бір тамшы қанын мойныма алғым келмейді ағайындар. Бәрі ешкімге өкпе жоқ, реніш жоқ, бұйырса міне үйге қайтайын деп жатырмын. Сіздер де үйлеріңізге қайтыңыздар ағайын. Поехали? Где? Ну что травите, еще ли? Я живу здесь по перевилю. Домой еду, елки-палки, еще раз. Он домой едет. Я домой еду, еще раз говорю. Я живу по Тулеби. Поехали. Ну я говорю, ваш перешеломи. Мозг уносит. Вот это как. Здесь что себе-то? Что вы делаете? Что делаете? Что делаете? Даник! Вот там продукты, балбес! И что? Могу это? Даник! Что делаете? Куда я домой еду? Куда поехали? Вы что делаете? Вы что делаете? Вы что беспредельничаете? Вы что делаете, блядь? Сидеть! Куда кулаки? Вы что делаете, ребята, блядь? Я домой еду, блядь! Что делаете? Вы что делаете? Что делаете? Отпустите нахрен, суки! Вы что творите, блядь? Он кто старший у вас? Кто старший? Он успокойся, блядь! Вы что творите, сука? Беспредельщики, вы что творите, блядь?